A duna un update ariba con leu investigacion ta pasobra cu e ta tardando. Hopi hende ta haya cu mester bin contesta mas lihe, sin embargo tin algun aspecto tecnico cu mester wordo haci profundamente bon y cu esaki no ta wordo haci door di nos mesun institutonan. Ke men den e caso specifico di e tiroteo aki, Nederlandse Forensisch Instituut ta un organisacion forensico cu Aruba ta traha cune hopi aña caba y a nan ta esunnan cu ta encarga cu haci investigacion y basa riba e E resultado di e investigashon di nan awor akinan, ku ta un investigashon tékniko, lo bai konfrontá e polisnan ku ta den kaso aki ta e sospechosonan i basá riba esei lo mester bai determiná e ora kiko ta e siguiente paso ku lo tuma lugá. Lógiko e siguiente pasonan ta ku bo ta yega na un konklushon, bo ta sera e dosié anto bo ta presentá e kaso na korte i basá riba esei un hues lo mester bai determiná e grado di kulpabilidat, si tin kulpabilidat, etsetera, etsetera. Ke men e no ta asina ei ku e kaso aki ta kla den momento akinan, pero si tin awor akinan misa progreso den e investigashon. Ke ta sosodé ta ku ora bo kometé, ora ku un krimen wòrdu komotí, dependé di e gravedat di e krimen, Ministerio Públiko ta esun ku ta determiná si un krimen wòrdu kometé i polis yega i gara bo, nan bisa op heterdaad polis por hou bo aan i si akaso ku no ta tin sprake di heterdaad, Of ku ta den un kaso di di polis, den kaso ku nan ta papia di un uso di nan arma di trabou reglamentario, e ora ei ta un otro tipo di investigashon ta tuma luga. Si ta wòrdu detení òf no ta un prerogativo di Ministerio Públiko pa e investigashon i klaro hues komisario ta tutsa etsetera etsetera. Pero esei ta den man di Ministerio Públiko pa determiná si e momento ei lo bai over na detenshon. Loke mi a bisa wak si tin si sierto momentonan bo ta mira hopi kla un hende por hasi mal uso di su arma por ehèmpel i i bo ta mir'é en beeld. Si bo no por determiná kiko a sosodé e ora ei ya ta keda na Ministerio Públiko na final pa bai determiná si ta nesesario e momento ei òf si ta deseabel e momento ei pa den kuadro di investigashon bo bai over na detené un hende. Keme e no ta un kontesta ora ta trata di un hende ku hasi uso di su di su arma den su ehekushon di su trabou mes fásil ku si un hende lo hasi uso di un arma ku e no tin derecho di tin den su den su presensia. Pasobra e ora ei outomátikamente e ta trese un un tipo di delito na voren ku ta hustifiká bo detenshon mes ora. Den den kaso di un ehekushon di bo trabou e e sirkunstansianan lo mester wòrdu determiná e ora ei i midí dor di Ministerio Públiko si nan ta bai over na detenshon. Esei ta ègt algu ku ta demanda di Ministerio Públiko so i a niun otro hende pafó di e e sistema por determiná si esaki tabata ta hustifiká si òf no.